Cafiad brw ierig a haki na sio? Yn, ia, tri, ceir, coic. Sy'n coic brwyn jerica ylwg y ieir. Coic brwyn jerica, ysgei, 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 ach cyfiet a hanec y chei lior yn hatanec ach yn, ia, tri, ceir. Ceir brwyn jerica, ysgei, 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 ach cyfiet a hanec y chei lior yn hatanec ach yn, ia, tri. Tri brwyn jerica, ysgei, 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 ach cyfiet a hanec y chei lior yn hatanec ach yn, ia. Da brw ierig, ysgei, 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 ach cyfiet a hanec y chei lior yn hatanec ach yn. Yn brw ierig leis hen. O tapolat son chi'n chei lior yn an yn Taigh CBeebies ALBA.